D acu i teḥwaǧ lumma-nneɣ ass-agi, كمرض خطير, mačči d taẓallit, ha? Neɣ ala? Leǧwameɛ, lḥemdullah. Imẓulla, lḥemdullah. D luluf, neɣ imelyunen ur tettagad ara. Yak akka neɣ mačči akka? Anda ixuṣ, anda nxuṣ, anda nxuṣ, nxuṣ di lqiyam. Ad d-fkeɣ بعض الأمثلة. Yallah, ad d-bduɣ s leḥya. Leḥya. Lukan ad qimat leḥya, ad s-nefk lqima, ad ngerrez iman-nneɣ. Tikwal daxel n twacult, tislit mu tettqadar ara imɣaren-is, ur tettḥezzib ara, ad texdem ccwal deg uxxam, ad tesṭerḍeq tawacult. Acḥal n twaculin klaṭint, ssebba d tislit, tikwal d tamɣart, tikwal d amɣar, tikwal d argaz, tikwal d ilemẓi. Kul merra acu n ssebba, nekkni ur nessum ula d yiwen. Ad d-nefk akk, كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: ما بال أقوام. Mi ma yiwen, taqcict-nnes d wali, henni iman-im neɣ ad ssiwḍeɣ lexbar s imɣaren-im. Ad k-tini kkin ssiweḍ anda tebɣiḍ. Ṣafi, txuṣ cwiya leḥya. Ilaq ad tsetḥi. Après ad s-tiniḍ ad ssiwḍeɣ l'affaire s imawlan-im. Mbeɛd, siwel-asen mi tebɣiḍ. Wareḍ kan. Après mbeɛd argaz-nni meskin yeɛya, feclen, إلى آخره. Leḥya. Ad nruḥ tura ɣer berra. Lǧar, ur k-yettaǧǧa ara ad teṭṭseḍ. Ma d tameɣra, ad d-yaweḍ 4 n ṣṣbeḥ. Lukan ad s-tiniḍ, setḥi i wudem n Rebbi, ḥerz-aɣ, nekkni nebɣa ad neṭṭes, ad d-nekker zik, ad nẓall lefjer, wa ad iruḥ ad irkeb akamyun, ad iruḥ ad isfer. Kien ma yehemnec. Kien deg tameɣra, lferḥ ittewfar-as. Izmer ad tafeḍ wagi d amẓallu, izmer, Allahu aɛlam. Ma tḥerṣeḍ, ad k-yini, ur zmireɣ ara, ça me dépasse. Deg uxxam, nnan-iyi-d ass-agi ilaq ad nexdem 7 أيام و7 ليالي. Ma kac ad yerged. Amɣar-nni, tamɣart-nni, amuḍin-nni, llufan-nni, ulac wara yeṭṭsen. Muckila. Mbɣir tameɣra, ad nehḍer, tafeḍ yiwen ad ttiqint aman, ittiqi ɣer lǧar-is. Siḍ a gma, awi-d aplombier. Awi-d aplombier, bezzaf, tejjiniḍ-aɣ. Llan lɣaci deg yexxamen-nsen s uparapluie. Ad ɛiwdeɣ. Kečč ad tzedɣeḍ ukessar, lǧar-ik usawen. Bac ad tkecmeḍ, ad tettweḍḍiḍ, ilaq aparapluie. Xaṭer aman, ad s-thedreḍ, ad d-taweḍ deg cehṛin, 3 cchur. Ma yella leḥya, anda yella leḥya? Nnbi عليه الصلاة والسلام acu i ɣ-d-yenna? Yenna-d: لكل دين خلق، وخلق القرآن neɣ الإسلام الحياء. ويناد في حديث آخر: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. هذا عمي حديث خرجه الإمام مالك في موطئه، رقم الحديث 1737. Anɛam ih. Tikwal yiwen ad k-yeḥreṣ, si ur tsetḥaḍ ara, xdem acu tebɣiḍ. Ad s-treḍleḍ idrimen, neɣ ad k-iwɛed ad k-d-yawi axxam, ad k-yini 18 n ccher ad k-fkeɣ les clés deg ufus-ik. Tefkiḍ-as idrimen. Yeǧǧa-k. 38 n ccher ur d-yettak ara. Daymen ad k-ireggel. S ad k-yehdu Rebbi. Hḍer neɣ qqim. Lukan ad isetḥi, ad isetḥi. Ilaq ad yefru ccɣel-is. Imi ur isetḥa ara, akka i d-yenna lḥadit: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. أليس كذلك؟ Ad neffeɣ nekkni, les gobelets-nni ntess tura leqhawi, latay. Tella taqafa-agi neɣ ala? La culture. Melmi yekfa latay neɣ lqahwa, tissers sufella ukapu, sufella n lḥiḍ. Normal, deg couloir. Hḍer neɣ qqim, s ad k-yehdu Rebbi. Kini mbeɛd. أنا حر. Kečč ad ineṭqen ar ɣur-i. Kečč ay imlen ddin. Surtout ma tneṣḥeḍ. Ṣafi, acu yeḍran? Di zik, di zik, s teqbaylit, deg wass n lǧemɛa, qqaren-d lbayan. Ccix Mulud Qasem, الله يرحمه، ذكره الشيخ, yenna-k deg wass n lǧemɛa, ttagadeɣ ad d-iddu yisem-iw di lbayan. I taddart, i taddart. Ur ɣrin la Sidi Xlil wala fellaḥi kan akka, sɛan nniya. Ad d-ɣren tawerqet, leflani yesluɣ tala. S yisem-is, ha? Leflani ikcem-d taddart, yeswa ayen iḥrem Rebbi. Leflani yessexdem iɣil, la violence. L'opinion publique, الرأي العام, ad ikundani wigad-agi. Muqel kan. صناعة الرأي العام الناضج. Niveau, Allah ibarek, ma ca Allah. Mulud Qasem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-ak cfiɣ deg wass n lǧemɛa ad teṭṭfeḍ taɛebbuḍt-iw. Ugadeɣ ad d-bedren isem-iw parmi wigad ixulfen. Wali kan, xaṭer ttsetḥin. U leḥya, acu d Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-d: الحياء خير كله. في حديث آخر: الحياء لا يأتي إلا بخير. Anɛam ih. Yenna-ak win ittsetḥin, siwa lxir ara yerbeḥ, xaṭer ittsetḥi. Zik qqaren-ak leflani, ur yettẓalla ara, ma yettsetḥi, as yettsetḥi, aǧǧet-tt. S yiwwas, leḥya-nni tessaweḍ-it yuɣal yettẓalla. Nekkni ad nesɣim yakk, aql-aɣ kif kif neɣ yakk. Tikwal di tmeɣra neɣ di lǧanaza neɣ lǧanaza, ṣalat lǧanaza. Ad ikker ccix ad iẓẓal f lmeyyit. Acḥal i yettẓallan, acḥal ur nettẓalla ara? Wiyaḍ akk c'est des spectateurs. Tagi s-nesmeɣ, smeḥt-iyi ɛla kulli ḥal. Ccɣel ur ten-teɛni ara temsalt. Ad tafeḍ tikwal ẓulen 10, 20, ṣalat lǧanaza. 450 ttwalin melmi ara tfuk tẓallit. Allah, ya Rebbi, Allah. Lukan bnadem ad yessexdem kan lḥadit-agi, sidi yexzu Rebbi cciṭan. D lɛib fell-i. Sɛiɣ 40, 50 sna ur ttẓallaɣ ara. Ttwaliɣ ilmeẓyen meẓẓiyit ttẓallan, nekk ur ttẓallaɣ ara. Ad izzem iman-is, ma yezzem iman-is ad d-yuɣal. D ayen imi ɣ-d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام: الحياء لا يأتي إلا بخير. وفي الحديث الذي خرجه الإمامان البخاري ومسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، في رواية الإمام مسلم: بضع وستون شعبة، في رواية الإمام البخاري: أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، وفي رواية: والحياء شعبة من الإيمان. صدق النبي صلى الله عليه وسلم. Ilaq ad tḥemmleḍ yiwen am wagi, Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ilaq ad t-nḥemmel, ilaq. Yestahel. Yerna neḥwaǧ-it, ɛla fikra, neḥwaǧ-it mliḥ. Yestahel. Teɣreḍ kan akka ssira-is, ad s-tiniḍ yiwen am wagi, ilaq ad t-ḥemmleɣ. T-ḥemmleɣ biḥeqq, bijadara. ويذكر بعضنا بعضا. U Rebbi yenna-d في سورة الذاريات الآية 55: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.